Mia sangrong salkrok jati basa selama sana baik kai hainai kothang wansarok fire khaika thai ungkha kola bagal bicharon para tabuk sa bo hospital hole saiman kha nai di takubo Mia Sariko Kolabagan Amtoyo Robicharon Thakurpara Hanei Khoroksa Dilli Deponma Kokjaka tinjon chelarok bai bini thuirok kosar tongbaikha saharjak aro yang jotono kosarjak thuirok tinta round ni moddhe kaisa nangkha duita missingkha tai bo gernao bel rok bai jotono bujakha sara bosa ganangoi bo kheijang ile thangma lama arno miao koklayo sarigo to yang thuidok saharjak chela tinjona phai full helmet thuboi bono bui togoi fire khaika mia kharburo last dia kaisa goli nangkha yakungo duita missingkha ora luk tongbai khana botabok jibi hospital najak tongo oboke hapmani oboke pamani